Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Министрсен кабинечӗн тытӑмӗ улшӑнать. Министрсем текех правительство председателӗн ҫумӗ пулмӗҫ. Ӑшӑ кунсем хыҫҫӑн кӗрхи сивӗ. Ырантан Шупашкарта хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланать. Тӗп сӑнар – ҫил. Документсем тӑрӑх вӑл йытӑ. Вырӑс драма театрӗ «Блондинка» спектакльпе ҫӗнӗ сезон уҫать. Паян Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе Иван Моторина премьер-министр должноҫӗнче ҫирӗплетрӗ. Кун хыҫҫӑн вӗсем правительство тытӑмне тишкерчӗҫ. Калаҫӑва Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗн тата республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫсене пурнӑҫлакан Юрий Васильев хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев экономикӑна аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлемеллине, суйлав вӑхӑтӗнче халӑха шантарнӑ ыйтусене те кун йӗркинчен кӑлармалла маррине каларӗ. Республика Правительствине йӗркеленӗ чухне ҫакна шута илме сӗнчӗ. Министрсен кабинетне мӗнле улшӑнусем кӗртесси пирки Иван Моторин каласа пачӗ. Республикӑри ултӑ министр халиччен правительство председателӗн ҫумӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Малашне премьер-министрӑн икӗ ҫум ҫеҫ пулӗ. Анчах вӗсем министр тивӗҫӗсене пурнӑҫламӗҫ. Унсӑр пуҫне Сывлӑх сыхлав министерстви икӗ пая пайланӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви хушӑнӗ. Унпа халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби пӗрлешӗ. Чӑваш Республикинчи чӗр чун тӗнчипе вӗсем пурӑнакан вырӑна упрас тата йӗркелес енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитетне пӗтерӗҫ. Ун тивӗҫӗсене ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн министерствине парӗҫ. Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви малашне патшалӑх комитечӗ пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак улшӑнусене ырларӗ. Вӗсем федераци влаҫ органӗсемпе пӗр килӗҫ. Улшӑнусене пула патшалӑх служащийӗсен йышӗ ӳсмӗ, терӗ Юрий Васильев. Пачах тепӗр майлӑ, ҫитес ҫул вӗҫӗччен 10% ытла чакӗ, 1368 ҫын пулӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Венгрин Хусанти тӗп консулӗпе Ференц Контрӑпа тӗл пулчӗ. Калаҫӑва ҫавӑн пекех Венгрин Хусанти тӗп консульствин экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен элчи Шпиндлер Жолт хутшӑнчӗ. Ференц Контра пӗлтернӗ тӑрӑх, Венгрин Хусанти тӗп консульстви ку тӑрӑхри регионсемпе экономика, культура ҫыхӑнӑвӗсем йӗркелеме тӑрӑшӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура ял хуҫалӑхӗ, туризм, промышленноҫ енӗпе пӗрлехи проектсем пурнӑҫа кӗртме те май пурри пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул Венгрипе Чӑваш Республики хушшинчи укҫа ҫаврӑнӑшӗ пӗр миллион долларпа танлашнӑ. Чӑваш Ене монохуласене аталантаракан фонд ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем Канаш тата Сӗнтӗрвӑрри хулисенче пулса курнӑ. Мӗн курнине республика правительствипе сӳтсе яврӗҫ. Канаш монохуласене аталантармалли программӑна кӗнӗ. Кунти промышленноҫ паркӗнчи инженери инфратытӑмне, тасатакан хатӗрсене ҫӗнетме, автомобиль ҫулне тума палӑртнӑ. Фонд пуҫлӑхӗ Илья Кривогов пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем Канашри предприятисенче кӑмӑллӑ юлнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ӗҫлет, теприсем производствӑна ӳстерме хатӗр. Анчах хальлӗхе кӑна промышленноҫ паркӗ теме йывӑр. Мӗншӗн тесен кашни предприяти хӑйпе хӑй пурӑнать. Ҫавӑнпа та вӑл промышленноҫ зонине ҫывӑх. Паркра вара пӗр управляющи компани пулмалла. Предприятисен производство лапамӗсене тара илмелле. Фонд ертӳҫисем республика сӗннӗ проекта йышӑнаҫҫӗ, анчах е ӑна промышленноҫ зони пек аталантармалла, е парка хӑварас тесен предприятисене ертсе пыракан тытӑм йӗркелемелле. Юпан пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти ҫуртсене хутса ӑшӑтма пуҫлӗҫ. Кун пирки хула администрацийӗ йышӑну тунӑ. Ҫак эрнерен сывлӑш температури майӗпен анма пуҫлать. Ҫавна май хулара пурӑнакансем чирлеме пултараҫҫӗ, теҫҫӗ хула администрацийӗнче. Чи малтанах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 440 учреждение, шкулсемпе ача сачӗсене, больницӑсемпе интернатсене ӑшӑпа тивӗҫтерӗҫ. Кӑҫал котельнӑйсемпе ӑшӑ пӑрӑхӗсене йӗркене кӗртме бюджетран 400 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӑшӑ пымалли тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн пӑрӑха тӗпрен юсанӑ, икӗ ҫухрӑмне вара ҫӗнӗрен сарнӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑшри 35 ҫухрӑма яхӑн ӑшӑ пӑрӑхне, икӗ ҫухрӑм пӑралука, 600 ытла ҫухрӑм шыв пӑрӑхне юсанӑ, тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн улӑштарнӑ. Ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ пулин те хваттерсенче ыранах ӑшӑ пулмӗ. Ҫакӑ эрне хушши йӗркеленӗ. Халӗ коммуналлӑ тӑкаксене, паллах, ҫуллахи пек мар, ытларах тӳлемелле пулӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул, нацисен рейтингӗ, ӗҫлев ӑслӑлӑхӗсене хута ярасси тата ытти ыйту тавра паян экономика тата инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессипе ӗҫлекен канашсен пӗрлехи ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫак мерӑсем пурте Чӑваш Ене укҫа-тенкӗ илӗртме пулӑшассине шанаҫҫӗ. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул проект пирки Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Филиппов каласа пачӗ. Мускав-Хусан магистраль Чӑваш Енре Етӗрне, Муркаш, Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсемпе иртсе кайӗ. Пассажирсене лартмалли тата кӑлармалли икӗ пункт йӗркелеме палӑртнӑ. Вӗсем Шупашкар станцийӗ тата Етӗрне районӗнчи Полянки пункт пулӗҫ. Маршрута палӑртнӑ пулин те малтан ӑна геодези инженерӗсен тӗрӗслесе йӗркене кӗртмелле. Маларах йышӑннӑ маршрута икӗ уйӑх каялла ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Магистраль Етӗрне хулинчи пурӑнмалли ҫуртсенчен тӑватӑ ҫухрӑм аяккарах вырнаҫӗ. Халӗ вара специалистсен Шупашкар чарӑнӑва тӗплӗнрех палӑртмалла. Вӑл Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче вырнаҫӗ. Ҫакӑ станцӑна республикӑн тӗп хулисемпе ҫыхӑнтарӗ. Магистралӗн тепӗр лайӑх енӗ – строительство вӑхӑтӗнче хушма 5000 ӗҫ вырӑнӗ уҫӗҫ. Кайран кунта ҫиччӗре яхӑн ҫын ӗҫлӗ. Экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Аврелькин нацисен рейтингӗнчи инвестици климачӗ пирки калаҫрӗ. Ҫак кӑтартура пирӗн республика А ушкӑна кӗрет. Ҫапах предпринимательлӗхпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем те пур. Усламҫӑсем тӗрӗслевсем нумай пулнипе кӑмӑлсӑр тата бизнес уҫмалли пулӑшусем ҫинчен информаци сахал. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Александр Петров. Шупашкар территорийӗнчи Атӑл хӗрри ҫитес вӑхӑтра палӑрмаллах улшӑнӗ. Кунти кимӗ станцийӗсене урӑх вырӑна куҫарасшӑн. Пӗлтӗр ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокуратура тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кунта йӗркене пӑснине ҫирӗплетнӗ. Шыв управӗн ҫыранне ҫирӗплетнӗ вырӑнта кун йышши объектсем пулмалла мар. Кимӗ хуҫисене урӑх вырӑна куҫма сӗннӗ. Анчах хӑнӑхнӑ вырӑнтан никам та каясшӑн мар. Вӗсем проект докуменчӗсене улшӑнусем кӗртме ыйтаҫҫӗ. Анчах ҫакна шыв управне ҫӗнетсен, ун ӗҫне чарса лартсан е пачах хупсан ҫеҫ тума май килет. Ҫавӑнпа та саккуна пӑхӑнмах тивет. Ҫак ҫитменлӗхсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗтермелле пулнӑ. Анчах ӗҫе кӗске вӑхӑтра тума ҫук. Ҫӗнӗ кимӗ станцийӗн хучӗсене ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗччен йӗркене кӗртме шантарать хула администрацийӗ. Малашне кимӗ станцийӗ юханшыв портӗнчен аяларах Хусан ҫыранӗнче пулӗ. Мускав ҫыранне вара хӑтлӑх кӗртсе кану вырӑнӗ тӑвӗҫ. Вырӑн уйӑриччен кивӗ базӑна никам та тӗкӗнмӗ. Ҫул ҫине йывӑр тиевсӗр. Ҫакӑн пек ятпа пӗтӗм Раҫҫейӗпе акци иртет. Чӑваш Республикин ҫулӗсем ҫинче те ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем йывӑр тиевлӗ машинӑсене тӗрӗслеҫҫӗ. Тиев йӗркине пӑхӑнманни мӗн патне илсе ҫитерӗ? Тата водительсене куншӑн мӗнле явап тыттарӗҫ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Пысӑк тиевлӗ машинӑсем ҫул-йӗре пысӑк сиен кӳреҫҫӗ. Ҫулсерен федераци бюджетӗнчен юсав ирттерме пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Тиев палӑртнӑ виҫерен пысӑкрах пулсан ятарлӑ пропуск илмелле. Анчах та ку йӗркене пурте пӑхӑнмаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ Хыркасси виҫев постӗнче миллион ытла йывӑр тиевлӗ урапа тӗрӗсленӗ. Сакӑр уйӑхра 2000 ытла водителе штрафланӑ. Ҫак транспорт водителӗн те тараса урлӑ тухмалла. Кунта кашни тӗнӗл ҫине мӗн чухлӗ тиев килнине пӑхаҫҫӗ. Вӑл 10 тоннӑран ытларах пулмалла мар. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах чухне строительство материалӗсем тиенӗ автомашинӑсем йӗркене пӑсаҫҫӗ. Куншӑн вара пысӑк штраф. Юридици сӑпачӗ пулсан 400 пин тенкӗ кӑларса памалла. Республика ҫулӗсем ҫинче куҫса ҫӳрекен виҫев посчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Автомашинӑн тиевне кун пек чухне ятарлӑ датчик тӗрӗслет. Тӗнӗл ҫине мӗн чухлӗ тиев килнине компьютер программи шутласа кӑларать. Кашни кун республика ҫулӗсем ҫине икӗ мобильлӗ комплекс тухать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку ҫителӗксӗр. Ҫавна май ҫитес ҫулсенче тиев виҫине тӗрӗслекен ятарлӑ рамкӑсем лартма палӑртнӑ. Вӗсем ҫынсемсӗрех хӑйсем тӗллӗн ӗҫлӗҫ. Автомашина мӗн чухлӗ чупнине те, унӑн параметрне те шутласа кӑлараҫҫӗ вӗсем. Пирӗн республикӑра кун пек ултӑ техника пулӗ. Акци вӑхӑтӗнче водительсене тиев йӗркипе ҫыхӑннӑ брошюрӑсем салатса параҫҫӗ. Ҫулсене пӑснисӗр пуҫне ытлашши тиев хӑрушлӑх та кӑларса тӑратма пултарать. Калӑпӑр, тормоз ҫулӗ вӑрӑмланнӑран авари сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Унсӑр пуҫне ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра машинӑна айккине туртса кӗрсе кайма та пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Ҫитӗнсен те хамӑр вӗрентекенсене нихӑҫан та манмастпӑр. Вӗсем яланах пирӗн чӗресенче. Учитель вӑл професси ҫеҫ мар, вӗрентекен ӗҫӗ вӑл чун туртӑмӗ. Ҫак кунсенче ҫамрӑк специалистсене вӗрентекенсен йышне илчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ уяв ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче иртрӗ. Кунта пурте ҫамрӑк вӗрентекенсем. Вӗрентӳ системине пӗрремӗш хут ура ярса пусакансем. Ҫамрӑк педагогсен ретне ҫак кунсенче 170 ҫын тӑчӗ. Ӗнерхи студентсене учитель кунӗ умӗн вӗрентекенсен йышне илни те хӑйне евӗр паллӑ. Ачасене тарӑн пӗлӳ парасси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Пурте ку ҫула суйласа илмеҫҫӗ. Илекенсем вара пӗтӗм чунне парса ҫак ӗҫе пикенеҫҫӗ. Педагогӑн пур енӗпе те пултаруллӑ ҫын пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах ырӑ чунлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, ачасене юратмалла, ҫирӗп вӑй-хал та сахал мар кирлӗ ҫак ӗҫре. Мӗн пӗчӗкрен ачасене пӗлӳ парас ӗмӗтпе пурӑннӑ Оксана Васильева алла диплом кӑҫал илнӗ. Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче историпе филологи факультетне пӗтернӗскер тӳрех шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Халӗ вӑл пӗрремӗш каҫхи шкулта ачасене обществознанипе истори предмечӗсене вӗрентет. Малтанах йывӑр пулчӗ пытармасть ҫамрӑк специалист. Ӗҫтешӗсем вара Оксанӑна сӗнӳ-канашпа та, ӗҫпе те яланах пулӑшма хатӗр. Вӗрентӳ сферине ҫамрӑксем килни питӗ пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ ҫак тытӑмра нумай ҫул тӑрӑшакан ӑстасем. Аслисем ҫамрӑксене хӑйсен пӗлӗвне парса хӑвараҫҫӗ, хӗрсемпе каччӑсем вара шкула ҫӗнӗ варкӑш кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Вырӑс драма театрӗнче ҫак самантра «Блондинка» спектакль пырать. Премьерӑпа театр сезон уҫать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ юлашки репетицире пулчӗ. Профессия? Охотничья собака, нечистокровный спаниель. «Блондинка» спектакль Архангелсемпе Ан выльӑр пьесӑран ҫуралнӑ. Екатеринбургри режиссер Сергей Юнганс Шупашкар сцени ҫине виҫҫӗмӗш ӗҫ кӑларать. Тӗп рольте «Ҫил» ятлӑ сӑнар. Документсем тӑрӑх вӑл йытӑ, анчах пурте пӗлекен «Собачье сердце» повеҫ сюжечӗпе тӗл пулмӗ куракан. Тӗп сӑнара вылякан Андрей Аверин Екатеринбургри театр институтне пӗтернӗскер. Шупашкарти вырӑс драма театрӗн сцени ҫинче пӗрремӗш хут. Сюжет тӑрӑх вӑл тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе юратнӑ хӗр юратӑвне тивӗҫет. Блондинка сӑнара Оксана Ананьева вылять. Кабаре стилӗпе килӗшӳллӗн спектакль юрӑ-ташӑпа пуян. Ирина Гаврилова хореографшӑн та ку ҫӗнӗлӗх. Театр валли пӗрремӗш хут ташӑсем лартнӑ вӑл. Паян театра ҫитейменнисем спектакле юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ сезон татах премьерӑсемпе пуян. Унсӑр пуҫне ытти театр ӗҫӗсене те курма май пулӗ. Октябрь пуҫламӑшӗнче пирӗн Шупашкара, пирӗн театра виҫӗ кунлӑха Ярославский облаҫран Рыбинск театрӗ килет. Унтан октябрь вӗҫӗнче Кинешма хулинчен актерсем килеҫҫӗ пирӗн пата Ивановской облаҫран. Чӑннипе тата эпир Пушкӑртран Стерлитамак хулинчи театра кӗтетпӗр татах. Хамӑр труппа тоже тӗрлӗрен регионсене тухса ҫӳрет. Ивановская область, Ярославская, Мускав облаҫне каяҫҫӗ пирӗн актерсем, тӗрлӗ спектакльсем илсе каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ спектакль «Блондинка» каять, «Орфей Эвридика», «Безымянная звезда». Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе ваттисен кунне уявлаҫҫӗ. Аслисене хисеплесе ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнче ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнисене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа, пулӑшупа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ветеранӗ ята илме ӗҫ стажне чакарнӑ. Ҫавна май Чӑваш Республикинче 17 000 ҫын ҫак хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ тепӗр вунӑ ҫынна удостоверени парса саламларӗ. Вӗсен хушшинче строительство тытӑмӗнче 38 ҫул ытла вӑй хунӑ Людмила Шумитова та. Тӑрӑшса ӗҫленӗ. Активный пулнӑ, общественный депутат та пулнӑ эп хам ӗмӗрте, народный заседатель та пулнӑ эп хам ӗмӗрте ҫак Ленинский район Шупашкар хулинче. Университетра вӗреннӗ чухне тоже председатель профком пулнӑ, активный пурнӑҫпа пурӑннӑ. Вот. Халь те ҫавӑн пекех лайӑх савӑнӑҫлӑ праҫник ячӗпе пӗтӗм ветерансене пӗтӗм чӗререн саламлатӑп, сывлӑх сунатӑп, нумай ҫул пурӑнма сывлӑх сунатӑп. Сывлӑхлӑ пулас тесен вара организма куллен тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫак тӗллевпе республикӑра юн пусӑмӗпе юн тымарӗсене тӗрӗслемелли акцисем иртеҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан чӗре чирӗсенчен вилекенсен йышӗ 10% чакнӑ. 27 социаллӑ центрта Скандинави мелӗпе утмалли хатӗрсем пур. Аслӑ ҫулти ҫынсемшӗн кун пек хускану питӗ усӑллӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес енӗпе 35 организаци ӗҫлет. Ветерансене кил-ҫурт условисене лайӑхлатма та пулӑшаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ватӑсене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулнӑшӑн мухтарӗ, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла сӗт юр-варне тирпейлес енӗпе мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнине пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Сӗт усӑлӑхӗ пирки кашниех ачаранах пӗлет. Унран тем тӗрлӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ тума май пур. Ҫак кунсенче Шупашкарта иртнӗ сӗт фестивалӗнче ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. «Акконд-агро» предприяти те уява пухӑннисене хӑйӗн продукципе паллаштарчӗ. Сӗт, ҫу, хӑйма, турӑх, тӑпӑрч. «От красули» тата «Гармония дня» брендпа «Акконд-агро» 20 ытла ҫимӗҫ кӑларать. Тӑвай районӗнче Чӑваш Енри чи пысӑк сӗт комплексӗ вырнаҫнӑ. Пысӑк предприяти аслӑ ҫултан аякра пулнӑран сӗт юр-варӗ экологи тӗлӗшӗнчен таса. Кунта ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Предприятире тӗнчипе паллӑ Голштин тӗсне ӗрчетеҫҫӗ. Халӗ фермӑра пин ытла пуҫ шутланать. Кашниех хӑйӗн паспорчӗ пур. Ӗнесен сӑвӑмне тата вӗсен сывлӑхне ятарлӑ оборудовани сӑнаса тӑрать. Выльӑх апачӗ хӑйне евӗрлӗ пулнӑран сӗт витаминсемпе тулӑх. Фермӑра суса илнӗ пахалӑхлӑ шӗвеке тӳрех тирпейлекен завода ӑсатаҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра сӗте тирпейленӗрен кирлӗ микроэлементсем пӗтӗмпех сыхланса юлаҫҫӗ. Сӗтрен кӑларакан продукцие консервантсем те, ӳсен-тӑран ҫӑвӗ те, типӗ сӗт те хушмаҫҫӗ. Нумаях пулмасть «Акконд-Агро» предприяти ҫӗнӗ продукци кӑларма тытӑннӑ. Вӑл «Гармония дня» брендпа тухать. Кӑкшӑм евӗр савӑта уҫса хупмалли тытӑмпа тивӗҫтернӗ. Раҫҫейре ку ҫӗнӗлӗх. Сӗт тӑкӑнса каясран шикленмелле мар. Унсӑр пуҫне пӗрмай хупӑ пулнӑран унта сиенлӗ микроорганизмсем лекмеҫҫӗ, час йӳҫмест. Хальлӗхе ку мелпе сӗтпе турӑха сутаҫҫӗ пулсан ҫитес вӑхӑтра йогурт линийӗ хута кайӗ. Хамӑр ӗҫре ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Сӗте тирпейлессинчен пуҫласа савӑт-сапа кӑларасси таранах, тет «Агроакконт» пӗрлешӳн директор ҫумӗ Николай Фомин. «Акконд-Агро» предприяти кӑларакан продукци пахалӑх енчен ҫӳллӗ шайра пулнине тӗрлӗ наградӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫав шутра виҫҫӗмӗш ҫул «Контрольная закупка» конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫни те. Паллах, ҫакӑ ӗҫлемесӗр пулмасть. Предприятире хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах сӗт фестивалӗнче уйрӑмах палӑрнисене ял хуҫалӑх министерствин грамотисене парса чысларӗҫ.